Tribunál aplika medida kausaun rihun 3 no proibisaun auzénsia ba arguidu na'in 30, ne'ebé alegadamente halo atividade skimming call center iha área Cristo Rei. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili kuarta ne'e hatún despaxu aplika medida kausaun ho osan valór rihun 3 ba kada arguidu na'in 28, no arguidu kazál na'in rua, tribunál aplika medida proibisaun auzénsia no medida koasaun termu identidade rezidénsia. Ministériu Públiku lori arguidu sira ba tribunál ho krime haat, hanesan krime jogu ilísitu, asosiasaun kriminoza, burla informátika, no krime brankeamentu kapitál. Iha prosesu primeiru interrogatóriu ne'e, iha alegasaun Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradór Matias Soares, husu tribunál atu aplika medida kausaun, ne'ebé maka antes ne'e tribunál aplika ona ba arguidu sira seluk. Enkuantu parte defeza husu tribunál atu fó liberdade ba arguidu sira, tanba la prenxe flagrante delitu. Antes ne'e autoridade seguransa kompostu husi Servisu Migrasaun no Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál desmantela tan rede krime transnasionál scamming call center, no asegura sidadaun estranjeiru na'in 30 iha Hotel Zel World, ne'ebé lokaliza iha área Cristo Rei. Iha operasaun ne'e ekipa halo apreensaun ba objetu dijitál sira ne'ebé arguidu sira uza ba hala'o atividade scamming call center. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.